Yo, antrian di pelabuhan Ino di Victoria, Kanada. Baju tahu si lagi di uleh lagi. Nyo lain mandu. Ferry diberangkat berarti sekitar 3 jam Sabah. Tujuan ke Dehu, Vancouver. Yang baru ya dari Kemawi di pulau lah, di islandnya. Kita tengok lagi di Sabang. Ini jauh Banda Aceh. Banda Gede biu. Nah, bendera Kanada ini tampil di bendera provinsi British Columbia. Yang bendera BC Ferry. Bacut telat langsung yudum mana istilah urun dalam. Mana itu lebih-lebih. Lagi kejadian gurita bagi tanya overload. Yo berarti jak kena tambah lagi urun jak tapang ramai ya holiday lagi jangan. Ya, maka we tu laut. We are line 20. Oh, we are line 21. Okay, tengok parti line 20 sah. Nah, dia puji dong. Macam aku nak cop video pecut. I'm gonna go washroom a little bit. Yeah, they have one inside. Yang mama bom gawe kerja. Nyo selesai no. Pak market. Yang suasana di Tamang. Nampak rumah berjalan. Ini dumpuan ada. Yang rumah berjalan. Caci sekali bud. Pak market. Ya, market. Souvenir, baju Sabang, segala macam tu. Kita pemandangan di dalam. Yeah, don't forget my what are those things called? Assorted chips. No, not the store like what I'm looking. Oh, here inside. Okay, I've been looking around twice. Okay, I'm gonna go for ice cream. Hi. No pistachio? Okay, okay. Carlos. I know, but they don't have a pistachio. Keren dulu. Mana pemandangannya? Rumah Ferry. Ferry. Betul tahu ada kedai macam itu kan Aceh hebat. Kita Aceh hebat. Renut ramah. Mungkin tahu lagi kita macam gele hebat taman pengen nyaman. Hebat Ferry. Hebat taman main. Okey, lanjut lah mana? Assalamualaikum. Ini foto nak pakai katuk, nak kayak gitu. Ferry, jano untuk. Menurun dapat
Belah dia okey. Ada dia betul. Apa kelebihan bateri Nanggronyo lah disiplin. Anam kadang-kadang lebih pelong jak Sabang awai dua debet kurang belas dalam kampung. Bak tamang okey, banyak las itu dulu lah. Memang wadah tebik kadang-kadang sampai dapat putuh hati hidro ipo ganja bak motor truk. Bak motor coal me barang Sabang. Kadang-kadang urang yang me Honda karat motor ikarat berumum kena ipo ganja cukup tadi. Mana pegang mangkal memang lagi ada yo. Mungkin ini karena mungkin perut urang kat tro makaji. Mangaya tu. Dua abot tingkat ada you. Berarti nanti pilih pak. Kemudian sekedar informasi. Jadi lagi mana? Assalamualaikum. Oh, look at the line. I think we're gonna get home around 11 o'clock tonight. The ferry's full pack. Semoga nanti baru berangkat. Sekitar sejam setengah perjalanan.